No siema. Co tam, mały? Ostatni film z testem robaków w 100% spełnił swoje zadanie. Okazał się dla niektórych zbyt kontrowersyjny, wobec czego w komentarzach zostałem potępiony na wieki i duże gro osób zapytało mnie, czy nie wstyd pokazywać mi jedzenie robaków w sytuacji, kiedy za niedługo będziemy do tego przymuszeni. Otóż odpowiadam, nie wstyd mi. Dzisiaj naszło mnie na kuchnię dzieciństwa. Myślę, że każdy z was ma jakieś takie danie ze swojego dzieciństwa, ze swojego rodzinnego domu, być może którego nawet nie przyrządzało się u nikogo innego, być może które nie było zbyt zdrowe, być może które nawet nie było zbyt atrakcyjne wizualnie, ale kojarzy się z tymi pięknymi, beztroskimi latami wczesnego dzieciństwa i uważacie je po prostu za pyszne. To często może być jakaś całkowicie błaha rzecz, jakaś, nie wiem, wodzionka, jakiś chleb w jajku, jakaś smażona mortadela w bułce tartej, może jakiś chleb z cukrem, albo chleb z magii i cebulą. Ja już kilka takich rzeczy pokazywałem, ale przyszła mi do głowy jeszcze jedna. Jedzenie absolutnie ciężkie, niezdrowe, ale jakie pyszne. Do przyrządzenia tego specjału potrzebujemy jedynie 3-4 jajca, olej do smażenia, no i tutaj najważniejszy składnik, mortadela, którą przez pół życia nazywałem martadela. Nie wiem czemu. No, mortadela na ogół nie kojarzy się z wyrobem mięsnym najlepszej jakości, chociaż dobra mortadela jest dobra. Do miski wbijam sobie jajuszka. 2, 3, a stać mnie 4. Troszkę pieprzu, troszkę soli. Można dla fantazji trochę dopapryczyć. Rozbełtowywawywawywawywawywam. Biorę patelnię, taka nie za olbrzymia, nie za mała. Odrobina oleju. Siup. Numer 1, numer 2, numer 3, numer 4. Teraz bierzemy świerszczę. Ona, jak damy za duży ogień, nam się wywinie na drugą stronę. Takie tu zachodzą niesamowite zjawiska fizyczne. O, widzicie? Widzicie, co się robi? Możemy sprytnie oszukać system, robiąc na przykład taki motyw. Przerzucamy mortadelinie na drugą stronę. Mortadela jest fajnie, elegancko przysmażona. Rozmieszczam ją symetrycznie, ładnie na patelni i następnie wlewam jajo. Upewniam się, że równomiernie rozprowadziło się po patelni. Następnie spokojny ogień i nakrywam przykryweczką, albo jak to woli po śląsku, deklem. I czekamy. Jak mawiali starożytni Czesi, it's ready. Czy pomieści się na talerz? O! Jak dłoń w rękawiczkę. No i został element kluczowy. Ketchup. Wzór dowolny wedle umiejętności. Chciałem zrobić dla was serduszko. No, wyszło takie, no cóż, ciężkie jak życie. To zostawcie za to serduszko, aby kciuka. Tu o. No i co? Tu nie ma specjalnie nad czym rozprawiać. Tu trzeba konsumować. Smacznego. Muszę się tak z mortadelką. Przenosi mnie ten smak w fantastyczną epokę początku lat 2000. Jak niewiele człowiekowi potrzeba. Dzięki za uwagę. Dajcie znać, co wy takiego za dziecka w domu rodzinnym lubiliście spożywać. Nara.